pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu. Khwezy buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndi ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndi ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndi ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndi ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndi ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndi ana 25,000 kwacha. Mitengo iyi yamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuli chani tsopano? Achimwene tilipo ife basi pano tikumangwerengana kuti koda uja alipo nanga ujaji aliponso. Nakamba kale kuti zija zomati ayi nyumba iyo akubuma maliro tikakhale nawo limodzi, zimene zija zimachitika zonse zili mchimaka chimwene. Koma pano ayi ndithu kusowa wolira nzake, maliro mangopita chete opanda kubumidwa. Namondwe uyu watipatsa usiwa kwa basi. Tukamba pano achimwene ena m'misasamo tizovala timene adathawa nalo tsiku limenelo limene madzi amaphulika mphiri. Timene ndimene akuvala pakadali pano. Chofunda alibe, chisanu chonse chimathera pathupi, usiku wonse mpaka nakucha. Ana ang'ono kumakanika kumvetsa kuti kodi abale chikuchitika ndi chani pakadali pano. Dzana lomweli adali nawo makolo awo. Nthawi ya chakudya iliyonse ikakwana amawayitana, iwe bwera udzadye chakudya. Ndipo mwachimwemwe amathamangira kukadya chakudya chogulidwa ndi abambo awo, chokonzedwa ndi amayi awo. Lero lino kuli zii okha muchipinda chophunziramo ana anzawo. Awo madabwanso kuti muno ife tinkabwera kudzaphunzira ndi koma tsopano chachitika ndi chani kuti ikhale nyumba yathu tsopano. Nanga makolo anga aja ali kuti andiyitana nthawi zanji kuti ndikadye, bwanji sakuoneka. Nanga nzanga uja ndinkasewera naye jingo janga uja, bwanji sindikumuona, ali kuti iyeyo. Namondwe watisokonezera ubale kutibalalitsa. Ena tindawaona komaliza, zimamvetsa chisoni tikamazindikira kuti sidzawaonanso. Madzi anawakokolola ndiwaponya pa makokerezi. Mukakhala ndi maulendo pa basi kwathu kuno achimwene, ndiye kuti basi tikukamba za Khwezy buses ndiyo khayo yodalirika. Zimenezo ndiye sindidzasiya kukamba kuchitirabe ena ake amene angakhalebe akumalakwitsa mwadaladala. Kenaka pambuyo pake nkumati koma ndiye zinthu zake mwamva inu ondiuzatu koma adalipo. Palibe chinthu chopweteka ngati kunong'oneza bombona achimwene chifukwa wachita zinthu zimene wina ake ankakuuza kale. Khwezy buses zitu ndiye dilo. Ndikudziwa mu nthawi ino beya Namondwe mukuyembekezera kuti kodi obwandewa anena chani kwenikweni. Achimwene monga munyadayankhulira muja amwene kulankhula kakebe kukumandivuta ndisaname. Pena ndikati kulingalira kuti koma abale chikuchitika ndi chani osakhulupirira amwene. Pena ndomadzigwedeza kuti mwina ndikulota kapena nsamuko woterewu ni nsamuko wa mtundu wanji oti miyanda ulendo kuchoka limodzi kuchoka panda soko lawirana achimwene.
pakadali pano tathodwa mtengo ogwira tilibe. Ndimakamba mukati angapita ije kuti zimene zatigwera chimwene zataonetsera umphawi umene tili nawo kwathu kuno. Lero lino mwina mwake ndilankhula zoti ena ake sizikusangalatsani, komabe dziko lathuli lisabisiranepo apayi, lakhala dziko limene lidagona kwa nthawi yayitali. Chitukuko kwathu kuno chakhala chisakuyenda kwa nthawi yayitali. Kwathu kuno nthawi yayitali takhala tili malo amodzimodzi opanga zimodzimodzi. Mukati apita ija ndidanenapo kuti anthu ufe zatigwera, ndeti kumalimbikira kunena kuti ayi anzathu masolijala ali kuti bwanji osatulutsa mahelokopitala. Ndiye paja ndidanenapo kuti nkutheke mwina mwake anzathu masolijalawa mahelokopitala tikunenawo alibe. Nanga inu pofunika helokopitala iwo amangokhala amangoipukuta helokopitalayo osayitulutsa ali nayo. Ukhala ngati zinalidi zoona chimwene zatengera anthu ena ake kuchita kutithandiza kuti ayi ndi mahelokopitalawo ndi amenewo thandizikani. Umphawi wathu ngochititsa manyazi kwambiri. Ndi zitachitika izi nani nthawi yolingalira kuti koma kodi ifeyo ndi kwa nthawi yayitali takhala tikutani. Atsogoleri onse amene abwera pambuyo pa alidzi apanga chani? Ndi chani chimene adapanga mu zaka zonse zimene takhala mu ulamuliro wa demokrasi? Chaka chino ndi chaka cha 30 chisinthiredwe ndale kwathu kuno kulowa mu ulamuliro wa demokrasi. Koma kodi ndi chani chimene tingaloza chooneka mu zaka 30 zimenezi koposa kumangokangana, kutukwanana, kutemana pa nkhani zosiyana maganizo pandale? Mmenemo anzathu zawo zikutheka akutukuka bwinobwino. Zaka 30 za demokrasi zakhala zaka zimene ngati dziko tinapita kukagona. Misewu yambiri ndi yomweyo yomwe idalipo nthawi ya alidzi. Zaka 30 zapitazo timisewu tina tosaoneka bwinobwino timene tayeserera tokha kumanga pakati pa masanje enieni timene topanopa Namondweyu ndi nsaza zokhazokha. Namagetso angayi timafunsana kuti koma kodi ndiye kuti vuto limakhala chiyani? Ufulu kuchuluka kapena mwina make kaya mwene simatha kumvetsayi. Koma ndithu misewu imene yativuta panoyi, mabiriji kudukaduka, ndi chifukwa choti kwa nthawi yayitali takhala tikumakangana zinthu zozizira kwambiri osachita zitukuko zenizeni zolozeka. Alidzi adayika ndondomeko nkhani za misewu. Boma lililonse kumakhala ofesi yokonza misewu amwene imene dzinja lililonse likayandikira amankana konza misewu yonse yambomamo, kukonzanso ngalande za madzi zonse bwinobwino kuti madzi aziyenda bwinobwino. Misewu yofunika kupala ndi kutsira girevulo amapanga zimenezo. Linali gulu lotchuka tinkangoti dilimpu. Pano zonse ayi zinapita, tinasinthitsa ndi chiyani? Hayi palibenso. Ifeyo koma kudzipenta utoto ndi kumadikula m'misonkhano ya abwana basi. Amwene kwathu kuno umbava wa akuluakulu ndi umene udativuta kwambiri. Anthu otikonzera misewu koma kansewu kakeko chaka chimodzi chokha kamakhala katatha kalekale kusanduka nsaza. Koma etopana ndi mmodzi yemwe obwereranso kampani idapanga nsewu ija ukayifunsa kuti kodi inu akuluakulu nsewu munakonza ujatu watha kale pakadali pano, kodi munakonza bwanji? Masewera amenewa sitikulola ayi, umene umufune musafune mupanganso basi. Lero sitikufuna kutchula mayina, koma ndithu ena akamadya gawo lalikulu la ndalama za misewu. Ndife akamalolera anthu adzikira za chinyengo pomanga misewu. Omangalenso salabada amadziwa kuti namalamba namudyetsa kale ina yake, ndingakhale tapanga zachilapalapa sikutibe angavute kwenikweni ayi. Misewu yonyasa yosalimba ndi kumapangidwa palibe ona. Namondwe ationetsa poyera kuti zipatala komanso nyumba zachisoni mzipatalamo zikadali momwe muja mwakale mwa nthawi ya alidzi. Mabwana kwazilumika 30 za ulamuliro wa demokrasi tinatambalala kwambiri. Mabajeti onse amene amadutsa pakatipa ndalama zake zimangokhala zakudya basi, ndi kumangotcholera zina mthumba kukakwatira mitala. Amwene Namondwe wabwera matupi a abale athu paliponse kukaona nyumba zosungira matupi a abale athu kuchipatala zikadali zomwe zija moti alidzi atati adzuke akhuzatenga chikwapo kuti kwapula kuti koma zona inuyo mukadalipo mpaja zipatala zikuluzikulu zikadali zomwe zija. Kwazilumika 30 ayi ndithu osaganizanso zowonjezerako mwina zina zipatala zikuluzikulu. Kwazilumika 30 za demokrasi ndende zathu zikadali momwe muja chiwerengero nkumachiona chikukwera ndithu. Koma ayi ndithu osachitapo kanthu kumangokhala kumangowalongedza ndendewo ngati nsomba. Kumapolisa uku kalekale kudali ndege zingapo nthawi ya alidzi. Zikativuta ngati chonchi
ndiye kuti amakhala asilikali ankhondo komanso mapolisa paliponse ndi ndege pano demokrasi malodza kwa basi. Lero ino mabwana ana mageya anyezi atsogoleri athu ana malamba mikhula ng'ona tikhale pansi tilingalire kwa zilumika fede za demokrasi kodi talikonda dziko lathu kapena timangoganiza zolidyera basi. Ndife dziko logona kwa basi. Nthawi yokonzanso misewu osayiwala wakhonjeni kupita kumakapwa chonde tikonzereni sizili bwino.